Olá belun sira, hakarak isin di'ak no saudavel nafatin, keta haluha hakat mai ami-nia fatin Maria Clinic Farmasi iha Colmera Dili, no mós iha Mandarin Dili. Maria Clinic Farmasi iha mós fa'an ai-moruk ba moras saida de'it. Ba maluk sira ne'ebé hakarak konsulta saúde, bele mai rejistu naran, konsulta moras ho doutora espesialista saúde nian, hodi hetan reseitas ai-moruk. Maria Clinic Farmasi bele ajuda imi hodi hatene imi-nia moras laran, tanba ami iha mós fatin hodi leno USG, mesin laser ba maluk sira ne'ebé iha moras rins fatuk, no mós fatin baixa ba pasiente sira. Ami mós iha klinik dentis ba maluk sira ne'ebé iha problema nehan, hanesan hamoos nehan no solda nehan kuak. Tanba ne'e labele laran taridu, mai lalais ami-nia fatin Maria Clinic Farmasi, hodi rejistu no hetan konsulta husi doutora espesialista saúde iha Colmera Dili. Atu hatene informasaun kle'an ba ita-boot sira, bele kontaktu ba númeru ne'ebé ami mensiona ona iha kraik. Ita-boot sira-nia saúde mak ami-nia preokupasaun. Maria Clinic, yes! Loron di'ak maluk haree-na'in Televizaun Timor Post, hamutuk ho ha'u, Lita Isabelita, iha programa Bainaka Espesiál. No ba edisaun ohin, ita sei ko'alia kona-ba asuntu papél husi be PNTL maka saida, inklui mós oinsá ho atuasaun ne'ebé husi ita-nia autoridade seguransa halo ba iha problema konfrontu ne'ebé sempre akontese iha sidade Dili, no oinsá maka bele hatene kle'an papél husi PNTL ida-ne'e, i iha dadeer-saan ida-ne'e marka ona prezensa ita-nia bainaka, Komandante Munisípiu Dili, Señór Orlando Gomes. Bondia, señór. Bondia. Benvindu mai estúdiu Televizaun Timor Post. Obrigadu. Sin, señór, hanesan ita hotu hatene katak instituisaun PNTL mak hanesan autoridade seguransa ida ne'ebé durante ne'e sempre fó seguransa ba ita-nia komunidade sira. Maibé ita mós hatene katak ita-nia komunidade maioria seidauk hatene papél husi be PNTL ne'e rasik maka saida. Karik ita bele esplika uitoan, faz favór. Di'ak, obrigadu ba oportunidade. Papél Polísia Nasionál Timor-Leste ne'ebé atu garantia seguransa ba sidadaun tomak iha rai-laran. Ita-nia konseitu legál mai husi kedas, ita-nia atribuisaun mai husi ita-nia Konstituisaun da RDTL, iha artigu 147, ko'alia kona-ba defende legalidade demokrátiku i fó garantia ba sidadaun sira-nia liberdade tomak. I no mós prevensaun krime bazeia ba direitus umanus. Ita haree tuir ba ita-nia Lei Orgánika da Polísia Nasionál Timor-Leste, iha Dekretu-Lei númeru 55/2020, nia hatete katak iha artigu 4, nia hatete katak polísia ninia misaun, ka ninia papél, hanesan seguransa interna, atu garante legalidade, defende legalidade demokrátiku, no garante sidadaun sira-nia seguransa internu no liberdade tomak. Ho konseitu legál ne'ebé mak mai husi ita-nia Konstituisaun RDTL no mós ita-nia Lei Orgánika Polísia Nasionál Timor-Leste, fó biban mai iha Polísia Nasionál Timor-Leste para atu halo ninia knaar hodi garante situasaun iha rai-laran. I liga mós ba ita-nia seguransa nasionál, ne'ebé maka bele garantia ba polísia hodi sai hanesan matadalan ida para atu halo ninia funsaun, ninia misaun, hanesan autoridade de seguransa. Agora, polísia iha ninia planu estratéjiku, Polísia Nasionál Timor-Leste, foin daudauk ita-nia Sua Exelénsia Komandante Jerál, ou segundu Sua Exelénsia Komandante Jerál, lansa tiha ona planu estratéjiku PNTL ninian, iha programa lima ne'ebé mak ita dezenvolve, i hatuur mai iha Komandu Munisípiu Dili, para atu nune'e oinsá mak atu bele implementa planu ba programa, planu sira-ne'e, atu nune'e ita bele garantia situasaun seguransa iha ita-nia rai-laran. Sin. Ko'alia kona-ba garantia situasaun seguransa iha rai-laran nian. Maibé realidade ne'ebé akontese iha ita-nia be, liuliu iha kapitál Dili, hanesan sentru ba iha be nasaun Timor-Leste, Ita hatene katak kazu konfrontu, konflitu ne'ebé sempre akontese iha sidade laran. I dala ruma mós ita-nia komunidade sira sempre be kestiona, preokupa, tanba saida mak atuasaun PNTL sempre tarde. Oinsá ita-nia bele responde ba ida-ne'e? Di'ak, ita hatene katak, primeiru ha'u hakarak hatene katak Polísia Nasionál Timor-Leste iha Komandu Munisípiu Dili, ita kontinua esforsu maka'as para atu haree i prevene ba problemas ka konflitu sira ne'ebé mak mosu iha ita-nia Dili laran. Ita hatene katak iha sidade Dili, munisípiu hotu-hotu ne'ebé mak mai konsentra iha Dili laran. I ita haree kona-ba populasaun ne'ebé mak aas tebes, hotu-hotu mai ho ninia karakterístiku oioin hosi munisípiu sira. Tanba ida-ne'e maka ita Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste iha ninia planu ne'ebé maka bazeia ba planu estratéjiku ninian, ita kontinua nafatin mobiliza ita-nia membru sira tomak, ho ita-nia rekursu sira ne'ebé maka iha, ita jere rekursu sira-ne'e para oinsá ita bele halo prevensaun ba konflitus sira ne'ebé mak mosu Dili laran. Ita hatene iha semana hirak liubá mosu konflitus lubuk ida, i mai to'o agora mós iha bairru balu sempre mosu konflitus, konflitu sira-ne'e mai hosi joven sira, konflitu sira-ne'e mai hosi grupu arte marsiais ho rituál sira ne'ebé mak akontese iha Dili laran. Maibé ita hasai ita-nia volume de patrullamentu, meius barak mak ita uza, oinsá mak ita bele halo prevensaun ba krime. Ita utiliza ba servisu polísia ninian, ita utiliza membru sira-ne'e, no mós ba fasilidade sira ne'ebé mak ita iha, ita bele utiliza para atu nune'e ita bele prevene krime sira ne'ebé mak mosu, konflitu sira ne'ebé mak mosu ita-nia laran. Ita hasai ita-nia patrullamentu, ita iha patrullamentu la'o ain, ita iha patrullamentu ho kareta ninian, ita mós koloka ita-nia membru sira ba iha postu balu ne'ebé mak ita presiza nesesidade duni, tanba ita identifika ona ke bairru barak maka iha risku ba konflitus, tanba ne'e mak ita hanoin hela ba oin para atu koloka ita-nia membru sira, ita bolu dehan postu polisiamentu komunitáriu móvel. Ne'e signifika katak kuandu iha konflitu sira ne'ebé mosu, ita haree katak mosu beik, ita tau ita-nia postu iha ne'ebá, para atu nune'e ita bele halo monitorizasaun ba situasaun ne'ebé mak refere, i konflitus ne'e mós ita bele halo prevene mós ba konflitu sira ne'ebé maka mosu iha bairru ida ne'ebé mak ita konsidera risku ba konflitus. Ida-ne'e ita sempre koloka nafatin, ita koloka ita-nia OPS sira ba iha ne'ebá, koloka mós ita-nia postu sira, i ita reforsa mós husi ita-nia Unidade Espesiál da Polísia, Polísia Marítima, ho UPF sira, sira apoiu iha Komandu Munisípiu para ita koloka ba iha fatin sira ne'ebé mak ita konsidera risku, i sira kontinua kalan, sira kontinua halo patrullamentu la'o ain, tama iha bairru sira-ne'e para atu bele monitoriza ba situasaun ne'e hodi prevene karik mosu konflitu sira ne'ebé mak mosu iha bairru sira laran. Tanba ida-ne'e mak ita la nonook, ita hatene katak foin daudauk, semana hirak liubá, ita hatene katak problemas hanesan ema na'ok telemovel, ne'ebé maka ita haree mosu iha ita-nia Dili laran, primeiru ita konsidera hanesan deskoñesidu, maibé ho polísia nia esforsu tomak, servisu hamutuk konjuntu ho ita-nia Servisu Informasaun Nasionál, ita-nia CNI sira, ita-nia J2, intelijen web sira, ho munisípiu ninian, junta hamutuk ho intelijen sira hotu, ita konsege identifika ema koñesidu sira-ne'e. Agora daudaun ita prosesu fora de flagrante delitu, agora aprezenta ona ba iha Ministériu Públiku, i prosesu ne'e agora la kontinua, ema sira-ne'e mós ita detein, evidénsia tomak mós ita iha ona, i agora ita nafatin prosesu sira kontinuasaun ba oin. Sin, ita ko'alia kona-ba be suspeitu balu ne'ebé durante ne'e na'ok telemovel sira-ne'e, ne'e, hanesan ohin be Dan esplika katak kaptura tiha ka kaer tiha ona sira, detein tiha ona sira, maibé ida-ne'e 72 horas de'it. Agora sira-nia paradeiru iha ne'ebé, oinsá mak be polísia bele garante katak depois de sira ne'ebé livre, sira la halo tan sira-nia atividade ne'ebé hanesan, ka krime ne'ebé hanesan. Ita identifika tiha ema sira-ne'e, servisu ne'ebé mak mai husi ita-nia informasaun sira, ita konsege kaptura ema sira, ita detein, depois ita aprezenta ba Ministériu Públiku, Depois sira ita liberta, maibé prosesu la kontinua la nafatin. Prosesu kontinua la nafatin, ita hein mandadu mai husi tribunál para ita kontinua kaptura sira, prosesu kontinua. Agora, sira ne'ebé maka hela sira nafatin, ikus-ikus ne'e ita nafatin monitor sira. Tanba ita hatene ona sira-nia hela fatin, sira-nia rezidénsia ne'e ita Área be sira halo área sira hela ba ne'e ita identifikadu. Ne'ebé ita-nia OPE sira, orienta ona ba OPE sira, sempre halo monitorizasaun ba sira-nia movimentu iha terrenu. Ne'ebé ita haree ikus ne'e, Nakutene ita sente katak Nakutene agora ne'e la iha ona, maibé ita kontinua nafatin halo monitorizasaun, akompaña nafatin sira, i polísia nafatin esforsu para halo patrullamentu, ita lansa ita-nia informadór, ita-nia informasaun sira ba iha terrenu para kontinua atualiza ba situasaun kualkér iha Dili laran. Sin, ita-nia komunidade balun mós, sosiedade balun mós kestiona kona-ba bainhira mosu konflitu ruma ka be konfrontu ruma akontese iha Dili laran, sempre be parte autoridade seguransa duna dehan ne'e arte marsiais. Ou ne'e sira mak be halo duni. Maibé la'ós be komunidade ka ou juventude em geral. Oinsá mak bele be responde preokupasaun husi komunidade nian ida-ne'e daudaun? Ita hatene katak foin daudauk ha'u bolu ona líder arte marsiais balu. Sira mai ha'u-nia fatin para atu oinsá mak atu bele fó hanoin ba sira, oinsá mak sira-nia responsabilidade iha sira-nia hela fatin. Katak sira hanesan sidadaun ida ne'ebé maka di'ak, sira tenke kontribui ba estabilidade. Entaun, kuandu iha membru sira iha halo problemas, sira hanesan líder, sira maka tenke buka hatene tuir problema mai husi ne'ebé, sira maka hatene. Atu nune'e sira bele rezolve problema ne'e para problema ne'e bele sai boot liu. Sai boot liu. Tanba ne'e maka ita hatene katak sira ne'e mai husi grupu arte marsiais tanba kuandu ita halo kapturasaun mai ne'e ne'e, problema foufoun sira ne'e problema partikulár. Problema nia hun ne'e problema partikulár. Maibé tanba de'it husi parte ida, parte ida envolve iha grupu arte marsiais ka grupu rituál. Entaun ida-ne'e mak ita hatene katak, oh, sira ne'e husi grupu ida-ne'e, sira ne'e husi grupu ida-ne'ebá. Ne'e mak ita foin hatene ida-ne'ebá. Mas problema ninia loloos mai husi dala ruma problema partikulár. La'ós problema arte marsiais, la'ós problema rituál. Maibé problema partikulár mak da'et ba tiha organizasaun, lori tiha organizasaun nia naran. Ida-ne'e maka sempre akontese, mas problema nia hun loloos, problema partikulár. Oke, ita ko'alia fila fali kona-ba ohin planu estratéjia ba iha be instituisaun PL nian, PNTL nian ne'ebé iha pontu lima ne'e. Karik bele be esplika detalle to'ok kona-ba pontu lima ne'ebé husi parte instituisaun PNTL nian. Iha programa ne'ebé maka ita atu implementa, primeiru maka ita haree kona-ba, ha'u esplika kona-ba Komandu Munisípiu ninian, Komandu Munisípiu Dili. Ita iha programa sira ne'ebé maka ita atu mellora di'ak liu ne'e maka primeiru ita hakarak mellora polisiamentu komunitáriu. Polisiamentu komunitáriu ne'e ita hakarak mellora oinsá maka polísia ninia vizibilidade, ninia proksimidade besik ka komunidade. Ida-ne'e maka ita hanoin para atu bele reforsa ka mellora di'ak liu servisu polisiamentu komunitáriu. Tanba ho servisu ida-ne'e, ho ita-nia prezensa, ho ita-nia vizibilidade, proksimidade, ida-ne'e maka ita hakbesik ba iha komunidade sira, oinsá maka ita hatene komunidade ninia problemas, ninia difikuldade sira hotu, para ita buka solusaun alternativa sira para atu bele hamate problema balu-balu. Ida-ne'e faz parte ona katak ita bele prevene ona konflitus. Ne'e meius ida. Meius ida para ita prevene konflitus. Segundu, ita hakarak reforsa iha servisu investigasaun. Servisu investigasaun oinsá mak halo atendimentu di'ak ba ita-nia komunidade sira. Kuandu ema ne'ebé mak mai halo keixa, oinsá mak ita akompaña, halo atende ne'ebé mak ho di'ak, tuir prosedimentu, tuir regras ne'ebé mak iha. Atu nune'e ita hakarak hatudu katak ita-nia atendimentu ne'ebé mak di'ak, ita hatudu komunidade ninia fiar mós mai iha polísia katak polísia halo nia servisu bazeia ba prosedimentus ne'ebé maka iha. Segundu, tuir fali mai ita hakarak reforsa iha servisu tránzitu seguransa rodoviáriu ninian. Ita hatene katak Seguransa tránzitu ninian ne'e sempre prezensa iha públiku. Tanba ne'e maka ita hakarak reforsa servisu ida-ne'e tanba ita hodi bele haree problemas ba asidente sira, oinsá mak mosu asidente, polísia ne'e bele atende lalais. Nia bele responde lalais. Ida-ne'e mekanizmu ida-ne'e mak ita komandu Dili, ita forma hela ekipa tolu, para atu nune'e kuandu mosu asidente ruma, tenke atende lalais. Kuandu ita la atende lalais, entaun bele mosu ona engarrafamentu, impede transporte sira labele bá-mai. Tanba ne'e mak ita forma ona ekipa tolu, ekipa ida nia responsabilidade husi parte leste ninian, ekipa ida nia responde iha parte sentrál, ekipa ida nia responde iha parte oeste. Kuandu mosu asidente ruma kualkér iha parte tolu ne'e ne'e, sira iha responsabilidade para bele atua ka atende lalais ba asidente ne'ebé maka mosu iha fatin ne'ebá. Ida-ne'e maka ita hanoin hela, depois ita haree mós kona-ba engarrafamentus ne'ebé maka sempre mosu, ita-nia estrada ne'e kloot, mas viaturas transporte sira-ne'e aumenta ba tinan-tinan, aumenta ba beibeik. Entaun oinsá mak ita bele kontrola másimu ba iha movimentu transporte sira, organiza para ne'e labele hetan engarrafamentus. Ita mós haree kona-ba fatin sira ne'ebé maka mini merkadu sira ne'ebé maka sempre hamosu engarrafamentus. Ida-ne'e orienta, ha'u foin daudauk halo enkontru ona ho membrus tránzitu tomak, fó orientasaun ba sira, para atu oinsá sira-nia servisu ho másimu, ho responsabilidade, para atu garantia movimentu transporte hotu bele la'o ho livre. Nia bele iha engarrafa, mas engarrafa labele to'o oras. Mais menus iha minutu balu de'it, nia tenke ser normaliza fila fali kona-ba engarrafamentus ne'ebé mak iha. Se imi ita ko'alia fila fali kona-ba investigasaun ninian, tanba ita mós hatene katak kazu balun ne'ebé akontese. Ezemplu, hanesan kazu matebian Sinarai, Isaac Sinarai ninian, ne'ebé han tempu kleur. Katak ida-ne'e servisu investigasaun ka servisu nasionál intelijénsia mak ladún di'ak ka fraku ka, ka halo nusá. Kazu ne'e bele be, i depois ikus mai mezmu ke husi parte be PNTL kaptura, tura tiha ona suspeitu, maibé família deklara katak ida-ne'e, katak kaptura sala. Ne'e oinsá? Ha'u-nia kazu ne'ebé akontese, ha'u seidauk mai sai hanesan komandante munisípiu. Maibé ha'u akompaña. Ha'u akompaña katak kazu sira-ne'e ita kontinua halo prosesu. Tantu polísia iha Kódigu Prosesu Penál ne'e, iha artigu 52, nia hatete katak kualkér sé de'it mak ita deskonfia, ita bele halo kapturasaun. Atu halo identifikasaun. Ita halo identifikasaun, depois mak ita aprezenta ba Ministériu Públiku, oinsá mak nia prosesu kontinuasaun ba iha tribunál atu foti medidas ruma. Maibé ita-nia iha polísia, ita kontinua nafatin esforsu maka'as para atu bele buka tuir. Polísia la tuur nonook, maibé nia lansa nafatin nia informadór sira iha terrenu para kontinua buka nafatin. Buka nafatin ba kazu sira ne'ebé mak sempre akontese i suspeitus ne'e deskoñesidus. Agora, kuandu ita haree suspeitus ne'ebé mak deskoñesidus, ita sempre esforsu uza meius oioin para oinsá bele deskobre kona-ba kazu refere. Agora, foin daudauk kazu ita ninia polísia sira ne'ebé mak halo kapturasaun, ha'u hanoin katak ita hotu akompaña i prosesu ne'e la'o nafatin, maski vítima dehan, família vítima sira dehan ne'e kaptura sala, maibé ida-ne'e prosesu ida ne'ebé mak polísia ninia halo nafatin. Ita kontinua halo nafatin. I se buka tan suspeitu sira seluk ne'e, ha'u hanoin katak ne'e servisu polísia ninian, ne'e segredu ba polísia, i labele fó-hatene ba públiku, i polísia meius barak para atu bele uza ninia kapasidade para atu bele buka tuir kazu sira ne'ebé maka suspeitu sira ne'ebé maka deskoñesidus. Ita nafatin liga ho kona-ba kazu sira ne'ebé akontese, maibé sei han prosesu ne'ebé kleur atu detekta ne'ebé suspeitu ka be autór ba kazu ida. Ita liga fila fali kona-ba, tanba dala barak, mezmu ke kazu akontese ona, maibé ita atu detekta suspeitu ba kazu ruma, difisil loos, ne'e sei han tempu. Entaun ita sempre be hanaran deskoñesidu. Enkuantu mais ita-nia be kapitál Dili ne'e sidade ida ne'ebé kloot, la'ós sidade luan. Maibé tanba saida mak be, bainhira akontese kazu ruma dehan deskoñesidu, i polísia tarde atu detekta suspeitu. Ida-ne'e oinsá, i depois liga fila fali kona-ba monta CCTV iha kapitál Dili, ne'e oinsá? Ha'u hanoin katak suspeitu sira ne'ebé, kazu sira ne'ebé mak mosu dala ruma, la'ós kazu hotu-hotu. Iha kazu balu de'it mak dala ruma suspeitu deskoñesidus. Tanba iha momentu akontesimentu, polísia la iha oin. Akontesimentu ne'e, iha ita-nia dalan masih kloot, maibé ita-nia populasaun sira ne'ebé mak hela, ke barak hela iha fatin sira iha kapitál Dili, konsentru kapitál Dili. Depois akontesimentu sira hanesan ne'e, polísia la iha oin. Maibé polísia nafatin esforsu hodi bele buka tuir suspeitu sira, maibé kazu ne'e kleur atu deteta sira. Maibé ita kontinua nafatin buka sira. Agora, ita-ninia CCTV ne'e, ne'e ajuda tebes ba iha polísia. Maibé iha CCTV ne'e, iha mós nia frakeza, ne'e? Iha mós nia frakeza, ida bele identifika. Maibé tanba ne'e mak ita husu para atu bele aumenta tan CCTV, aumenta tan CCTV hanesan para atu bele nune'e iha Dili laran ne'e para atu bele deteta karik iha kazu ruma, fasil para bele ajuda polísia. Kuandu polísia la iha fatin ka buka suspeitu la iha, sira bele ajuda, CCTV bele ajuda polísia para bele buka ka identifika suspeitu ne'ebé maka evidénsia deskoñesidus. Ne'e ita bele buka. Mas iha kazu barak maka ita sempre, bele deskoñesidu, mas ita sempre buka to'o ikus mai ita hetan. Hanesan uluk kazu akontese iha Ponte BJ Habibie. Ne'e ita uza CCTV bele ajuda ita to'o ikus ita bá kaptura suspeitu iha Same. Agora prosesu la'o nafatin. Iha kazu balu maka, kazu ida-ne'e mak dala ruma han tempu tanba ita presiza buka hatene, buka tuir, buka identifika para oinsá mak ita bele deskobre kazu, suspeitu sira-ne'e. Oinsá ho Dan nia komentáriu kona-ba kazu ne'ebé akontese iha Sela PNTL? Ha'u hanoin nia prosesu kontinua la'o. Maske ha'u foin mak mai komandu munisípiu, maibé ha'u espera katak kazu ne'ebé maka akontese sempre la'o nafatin. Nia sei la para. Nia kontinua la'o, prosesu sei la'o hela. Ne'ebé ha'u labele deskobre katak ida-ne'e kazu tenke hanesan ne'e, hanesan ne'e, maibé ha'u dehan prosesu ne'e kontinua la'o nafatin. Nafatin liga ho CCTV nian, tanba ita hatene katak durante ne'e iha be kapitál Dili, dala barak liu monta CCTV iha be fatin sira ne'ebé estrada públiku de'it. Mas ho kazu hirak ne'ebé akontese tiha ona iha área-área risku, ne'ebé sempre mosu konflitu, konfrontu. Posibilidade be husi parte PNTL, servisu hamutuk ho DNTT bele monta CCTV área sira be risku ka lae. Hanesan ohin be Dan mós esplika katak bainhira kuandu monta CCTV akontese kazu ruma, ne'e ajuda tebes parte be PNTL nian hodi bele deteta suspeitu ou be sai hanesan evidénsia ida. Oinsá? Husi Komandu Munisípiu Dili mós hanoin ida katak atu halo pedidu ba Komandu Jerál. Sei halo pedidu ba Sua Exelénsia Komandante Jerál, mak iha kompeténsia para atu oinsá mak monta CCTV sira iha ita-nia Dili laran. Klaru ke CCTV ajuda tebes ba iha polísia nia servisu, liuliu iha akontesimentu sira, ba kazu sira ne'ebé mak mosu iha Dili laran ne'e presiza ajuda ho CCTV. Maibé ita esforsu hela ba ita-nia Komandu Jerál para atu bele oinsá kontinua para atu bele aumenta tan CCTV balu iha área sira ne'ebé mak ita konsidera risku. Ida-ne'e mak ita prepara fó hanoin hela ba iha ita-nia komandu para atu mós haree ba asuntu sira hanesan ne'e. Para oinsá mak ita halo seguransa, vijilánsia iha ita-nia kapitál Dili ne'e bele la'o ho di'ak. Karik Dan hatene be totál CCTV ne'ebé monta iha sidade Dili ne'e, no? Ha'u hanoin katak ha'u labele fó nia númeru totál, maibé ita hatene katak CCTV ne'e ita koloka hotu iha Dili laran. Maibé problema balu mós la funsiona, balu aat tiha ona. Ida-ne'e ita hato'o ba iha komandu, ne'e responsabilidade komandu ninian. Oke. Dan nia komentáriu kona-ba membru PNTL ne'ebé reformadu tiha ona maibé ho governasaun foun, governu dasia, ne'ebé reativa. Sira-ne'e hira, sira na'in 158 ne'ebé reforma, maibé agora reativa. Ha'u hanoin kona-ba ita ko'alia kona-ba reforma ne'e la'ós kompeténsia ha'u hanesan komandante munisípiu Dili, Maibé ne'e kompeténsia Sua Exelénsia Komandante Jerál ninian bele halo komentáriu kona-ba reforma ninian. Oke, ita ko'alia fila fali kona-ba planu estratéjia ba Komandu Munisípiu Dili ninian. Estratéjia saida mak di'ak ba kapitál Dili, hodi asegura seguransa iha kapitál Dili, nune'e bele redús ka bele minimiza konflitu mosu? Oke, di'ak, ha'u hanoin prioridade primeiru ne'ebé mak ha'u atu reforsa mak iha servisu polisiamentu komunitáriu. Servisu polisiamentu komunitáriu, ita hakarak reforsa oinsá mak atu bele koloka, ita presiza OPS ita kolokadu. Iha hotu ona suku 31. La konta ho Ataúro tanba Ataúro ketak. Agora, ita mós hakarak ba futuru ne'e ita koloka postu polisiamentu komunitáriu. Postu polisiamentu komunitáriu ne'e ita hakarak koloka iha fatin sira ne'ebé mak ita identifika ne'e fatin risku. Ida-ne'e mak ita hakarak koloka. Depois ita mós atu hamosu postu polisiamentu komunitáriu móvel. Móvel ne'e ita bele utiliza kualkér mosu iha fatin ruma ne'ebé mak ita haree problema komunitáriu beibeik, ita koloka iha ne'ebá. Tuir fali mai, ita tenke hasa'e ita-nia volume patrullamentu la'o ain iha tempu kalan. Para atu nune'e ita bele halo monitorizasaun ka akompaña situasaun ba iha Dili laran tomak, para atu nune'e ita bele minimiza ona konflitu sira ne'ebé mak mosu iha Dili laran. Agora, ita-nia membrus Polísia Nasionál Timor-Leste iha Komandu Munisípiu Dili sufisiente. Katak dala ruma ita jere ita-nia rekursu sira-ne'e la to'o. Maibé ba futuru ne'e ita presiza tan membrus para atu bele apoiu mai iha Komandu Munisípiu Dili, para oinsá maka planu sira ne'ebé mak ita hakarak atu garante situasaun hakmatek iha Dili laran, liuhusi meiu sira ne'ebé mak ita planeia, ne'e bele atinje katak situasaun Dili ne'e sei hakmatek. I segundu, ita kria hela KPK polisiamentu, Konsellu Polisiamentu Komunitáriu iha suku sira tomak, foin daudauk ha'u reativa fali ita-nia Konsellu Polisiamentu Komunitáriu, liuhusi ita-nia enkontru Konsellu Seguransa Munisipál, ne'ebé mak marka prezensa mós hosi ita-nia prezidente autoridades munisipál ninian, ne'ebé mak ita hamutuk iha enkontru semana kotuk ita hamutuk, para ita atu haree de'it problemas, atu identifika de'it problemas sira ne'ebé maka mosu iha komunidade nian leet. Ida-ne'e faz parte ida oinsá mak atu halo prevensaun ba konflitus. Tanba ne'e mak ita sei halo formasaun, reformasaun fila fali ba ita-nia Konsellu Polisiamentu Komunitáriu sira-ne'e para sira bele hatene sira-nia papél loloos, oinsá maka sira bele hala'o sira-nia tarefas ne'e ho di'ak. Tanba ne'e mak ita sempre halo enkontru ho sira, ne'e meiu sira para atu bele prevene ba konflitus ne'ebé mak mosu iha bairru laran. Karik problema mosu mak ita identifika, ninia problema hunu husi ne'ebé, ita hamate tutuir ka ita buka ninia solusaun ou buka alternativa seluk ne'ebé mak bele rezolve sira-nia problema, ha'u hanoin katak ita bele ona redús problema ne'e, neineik ba neineik ita redús. Problema sempre mosu. Wainhira ita ema moris, problema sempre sei. Problema sosiál ne'e barak la halimar, sempre mosu. Maibé, polísia ninia papél, ninia responsabilidade para atu bele garante situasaun tomak, liuliu iha Dili laran. Ne'e ita garante. Ita garante situasaun ne'e, ita uza estratéjia oioin para oinsá mak bele kombate ba krime sira ne'ebé mak mosu iha ita-nia kapitál Dili. Ida-ne'e servisu boot ba Polísia Nasionál Timor-Leste, liuliu iha Komandu Munisípiu Dili. Ne'e tenke esforsu maka'as para atu oinsá mak atu halo prevene ba krime. Agora, ikusliu atu garante situasaun ne'e hakmatek iha Dili laran, la'ós polísia mesak. Ne'e kontribui mai hosi ita-nia komunidade sira, ita-nia líder influensiadu sira iha suku, iha bairru laran, xefe aldeia, xefe suku, líder arte marsiais sira, líder arte rituál sira, sira tomak iha responsabilidade para atu bele garante situasaun ne'e hakmatek. Atu nune'e ema hotu-hotu bele goza liberdade ba ukun rasik an ne'e, la'o di'ak para bele sente katak ita ne'e ukun an duni. Ita labele mosu ho violénsia. Tanba ne'e mak ha'u sempre fó-hatene ba públiku katak juventude sira tenke hadook an hosi violénsia. Tenke hadook an hosi violénsia, kria unidade iha bairru laran, iha família, iha bairru laran, mai to'o ita-nia nasaun. Atu nune'e ita bele kria situasaun di'ak matak iha Dili laran, ema hotu-hotu bele livre para bele goza nia liberdade tomak. Loloos ne'e ha'u atu be taka ho pergunta sira ne'ebé Dan hato'o tiha ona. Maibé la problema. Ne'e pergunta ikus ninian. Tuir Dan nia observasaun, mezmu ke Dan sei foun, maibé ha'u fiar katak durante ne'e akompaña hela. Tuir Dan nia observasaun, maioria kazu hirak, konflitu hirak ne'ebé akontese ne'e, nia be kauza ne'e saida, kauza prinsipál? Oke, ita ninia observasaun ka ita-nia informasaun ne'ebé mak tama mai iha Komandu Munisípiu Dili katak mosu beibeik konflitus, problema ne'ebé mosu iha Dili laran ne'e, nia kauza ne'e mai husi joven sira konsumu alkohol. Sira konsumu alkohol ne'e hahú iha 10 horas, 11, ba to'o iha madrugada hanesan tuku 1, tuku 2 madrugada, sira komesa bolu malu, ba asaltu ida-ne'ebá, ba tuda ida-ne'ebá, entaun seluk mós responde, mosu ona konflitus ona. Depois, ita komandu, kuandu xamada, ita ba halo prevensaun, ita ba halo atendimentu ba iha problema sira-ne'e. Ida-ne'e nia kauza ne'e mai husi konsumu alkohol. Tanba dala ruma ita-nia joven sira, dala ruma ita-nia joven sira kuandu la iha servisu, kalan sira tuur, buka malu, konvida malu, hakarak ba hemu iha fatin ida, hemu hotu komesa mosu ona intensaun ka ho problema ho partikulár ho balu ninian, entaun sira lalin malu hamutuk para sira ba halo problemas. Ida-ne'e mak sempre mosu iha ita-nia kapitál Dili. Sin, maibé ida-ne'e mós be faz parte papél husi be liuliu KPK, OPS nia papél husi ka lae. Oinsá mak bele halo aprosimasaun ba ita-nia be joven sira ne'ebé gosta konsumu alkohol, fuma, depois ikus mai hamosu disturba iha bairru laran ne'e. Halo ne'e ka lae husi parte be KPK? Husi Komandu Munisípiu Dili, ita sempre halo orienta ona ba iha ita-nia OPS sira, hamutuk Konsellu Polisiamentu Komunitáriu, sira-nia servisu para oinsá atu identifika problema sira ne'ebé mosu. Por ezemplu, ida mai husi, sira mak identifika problemas. Sira kuandu identifika problemas, por ezemplu, ida hanesan kauza mai husi konsumu alkohol. Kuandu iha Konsellu Seguransa, iha enkontru seguransa munisipál ninian, sira mai halo aprezentasaun. Katak iha ami-nia suku, ami identifika problema sira-ne'e, mak ida-ne'e, ida-ne'e. Entaun, ita halo analiza ba problema sira-ne'e, ba kazu sira-ne'e hotu tomak, i depois ita kanaliza sira-ne'e sé mak kompetente para atu halo sosializasaun. Kona-ba seguransa ninian, ita-nia polisiamentu komunitáriu iha Komandu Munisípiu Dili prepara tópiku kona-ba hanesan konsumu alkohol ninian, ita ba halo sensibilizasaun. Ita ba halo sensibilizasaun beibeik ba ita-nia komunidade sira, ba ita-nia joven sira, ne'e para ita bele fó hanoin ba sira, oinsá mak sira bele redús alkohol i redús mós konflitus iha bairru laran. Signifika durante ne'e hala'o tiha ona? Ita hala'o. Ita hala'o hela sosializasaun ne'ebé maka ba iha ita-nia komunidade sira, ka ba ita hamutuk ho sira OPS ne'e, kontinua nafatin sensibiliza ba ita-nia komunidade sira kona-ba problema saida maka KPK sira identifika iha baze. Ida-ne'e mak sira aprezenta, mai depois ita, se nia problema kona-ba rai. Problema kona-ba rai. Entaun sira aprezenta mai katak kazu ne'e mosu beibeik tanba mai husi impaktu mai husi rai. Entaun, oinsá mak ita kanaliza ba diresaun ida-ne'ebé maka bele responsabilidade ba ida-ne'e. Entaun ita bele ba terras propriedades. Ita kanaliza ba iha terras propriedades, para halo sosializasaun kona-ba rai ninian, para ita-nia komunidade sira mós bele komprende lei, prosesu, buat hotu kona-ba rai ninian iha Timor-Leste. Ne'e katak be instituisaun PNTL mós be servisu hamutuk ho liña ministeriais sira ne'ebé relevantes ho problemas ne'ebé mosu. Sin. Ita servisu hamutuk ho liña ministeriál. Foin daudauk ita halo konsellu, enkontru seguransa munisipál ninian, ita konvida liña ministeriál sira mai hotu. Mai tuur para atu asiste. Sá problema maka ita-nia xefe suku sira aprezenta. Sira hanesan prezidente KPK. Sira aprezenta. Entaun liña ministeriál sira-ne'e tuur para aponta problema saida. Atu nune'e sai hanesan matéria ida ba sira para oinsá mak sira bele halo programa para tun ba halo sosializasaun ba iha ita-nia komunidade sira. Ne'e meius ne'ebé maka ita-nia komandu munisípiu sira halo para oinsá maka atu prevene ba konflitu sira ne'ebé mosu iha terrenu. Ikus, Dan, mezmu ke ohin daudaun ko'alia tiha maibé ha'u taka fila fali ho ida-ne'e, ita-nia mensajen ba ita-nia komunidade em geral, liuliu ba joven sira, ba grupu arte marsiais sira, oinsá mak bele hamutuk hodi kria pás, estabilidade iha ita-nia be sidade Dili. Ita hotu-hotu, ita-nia nasaun ne'e hamriik, nasaun ne'e hamriik hanesan nasaun RDTL hamriik, ke sakrifísiu, sofrimentu barak, ita-nia saudozu sira harii. Agora, ita hanesan komunidade, ita hanesan juventude, liuliu juventude sira, tenke fó valór ba ita-nia nasaun. Kuandu ita fó valór ba ita-nia nasaun, ita tenke kontribui ba pás no estabilidade iha ita-nia rai-laran. Kuandu ita kontribui ona pás no estabilidade laran, ita iha ona responsabilidade ida ba ita-nia nasaun. Tanba ita-nia nasaun ne'e hamriik, presiza ita hotu-hotu nia kontribuisaun. Para atu nune'e, tantu líder arte marsiais, arte rituál sira, ita-nia líder tomak iha komunidade nia leet, tenke fó kontribuisaun, pás no estabilidade ba ita-nia rai. Ha'u kedas hosi sira hela fatin. Ba iha sira-nia bairru, mai iha suku, suku, mai to'o iha ita-nia postu administrativu sira, munisípiu to'o ita-nia nasaun, sira tenke kontribui. Ne'e responsabilidade ba ita sidadaun tomak. Katak ita fó valór ba ita-nia nasaun, entaun ita mós tenke labele hamosu violénsia iha ita-nia bairru laran. Ita tenke kontribui, karik mosu problema ruma, iha ita autoridade suku iha, bá aprezenta para buka nia solusaun. Labele problema mosu ita foti inisiativa rasik. Se ita foti inisiativa rasik, entaun hamosu tan problema barak ne'ebé mak mosu iha ita-nia moris. Tanba ne'e mak kuandu mosu problema ruma, hakbesik ba ita-nia xefe suku sira, hakbesik ba ita-nia OPS, ita-nia postu sira ne'ebé mak besik. Atu nune'e bele hato'o sira-nia kestaun sira, ka sira-nia problema sira, hato'o para buka solusaun. Labele hasai inisiativa rasik, bá, depois ikus mai sai konflitu boot. Ida-ne'e maka husi Komandu Munisípiu Dili apela ba ita-nia komunidade tomak, ita-nia líder arte marsiais rituál sira tomak, ita hotu-hotu hamutuk, ita mak garante situasaun hakmatek iha ita-nia kapitál Dili laran. Só ita. Ita la bolu tan ema nasaun seluk atu mai fó seguransa ba ita. Ita rasik maka asegura ita-nia nasaun. Ita rasik maka asegura ita-nia bairru ne'ebé mak ita hela ba. Para atu nune'e ita-nia inan-feton sira, ita-nia aman sira mós bele hela hakmatek, i sira bele livre para buka sira-nia moris, vida moris tomak. Ne'e ita hotu-hotu nia responsabilidade. La'ós polísia de'it. Polísia ho komunidade hamutuk, seguransa ne'e bele sai furak i hakmatek di'ak ba ita-nia nasaun. Obrigadu. Obrigadu, Dan, ba marka prezensa iha ami-nia estúdiu Televizaun Timor Post. I obrigada mós tanba partilla ona informasaun sobre seguransa i liuliu iha kapitál Dili ninian. Espera katak ho informasaun ne'ebé Dan ohin fahe tiha ona, ita-nia komunidade bele akompaña no oinsá maka bele maduru liután, oinsá maka bele matenek bainhira atu halo asaun ruma. Obrigadu dala ida tan. Obrigadu. Di'ak maluk haree-na'in Televizaun Timor Post, ida-ne'e mak ita-nia dada lia ho ita-nia bainaka iha programa Bainaka Espesiál. Ita fiar katak ho governu ne'ebé foun, ho lideransa komandante ne'ebé foun, liuliu iha kapitál Dili ninian, ita bele hamutuk fó kontribuisaun ba malu, bele harii garantia seguransa iha ita ninia moris tomak, i liuliu iha sidade Dili, i atu garantia seguransa ka garantia pás ida-ne'e la'ós husi be maluk PNTL rasik, maibé husi ita ida-idak, i liuliu ba juventude sira, atu nafatin mantein, kontribui seguransa, pás, estabilidade iha ida-idak nia bairru. Ida-ne'e mak ita-nia dada lia, i hamutuk ho ha'u, Lita Zebolita, ho kru ne'ebé servisu hamutuk, ami hato'o obrigadu wa'in. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.